When Pharaoh noticed that the Israelites were multiplying, he appointed the taskmasters and said to them, "Give them hard labor that will crush their spirit." The devil's mission is subtraction, and God's mission is multiplication. Unfortunately, the Israelites continued to multiply because their spirit was hidden in the cleft of the rock. When Paul and Silas were bound in the chains in prison, they were still connected via Bluetooth. The connection was from the prison straight to the heavenly host. That connection kept them singing, hence the prison's gates were open. Paul and Silas had their spirit hidden in the cleft of the rock. When the rocks were crushing Stephen's body from all angles, the spirit of Stephen was never crushed, because he said, "I see the heavens opened and I see the Son of Man sitting at the right hand of the Father," because the stones were only crushing his body, but his spirit was not crushed, because Stephen's spirit was hidden in the cleft of the rock. When Job's body was covered with boils all over, having lost everything, he says, "I know that my Redeemer liveth, and on the latter day he will stand upon the earth," because his spirit was not crushed, but it was hidden in the cleft of the rock. Our Father, who art in heaven, creator of heaven and earth and the springs of water. We are living in difficult times where we don't know whether we are coming in or going out. But my prayer is this, that Lord, please hide our souls in the cleft of that rock until your Son, Jesus Christ, appears in the sky for the second time. Amen.
We speak of the realms. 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 We speak of the
speak of the realms. We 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 speak of the realms. Lizali isiti ingala koti tikonko osiye enyaniso zo onkita angazo onkizizwe Azizu uzeu usiniso amato olokwe elili makako obepa amri Itizo okilimi zi ilute eludu umola la aulanko osiyesu ozanga awe ukonwaba ezipi itipi itizetu yonake elei imitima Utando luka
sana. Oba bangi yabonga nange hliziyo ngiyavuma ngithi Ngizokwethemba njalo ngizokhonza njalo
He knows when my heart fails on me. He knows.
commands the waves to be still, commands the waves to hold still, commands the sun to shine so bright. He commands the stars to shine at night. He commands the waves to be still, commands the waves to hold still, commands the sun to shine so bright. He commands the stars to shine at night. The birds sing melodies worthy of praise. The waves sing harmonies. Glory, hallelujah, glory and honor to the Creator. The first day he said, let there be light. The next day he moved the waters and he formed the sky. The third day he made the flowers and the trees. The fourth day he made the moon and stars that we see. The fifth day he made the fish in the sea, the beast on the land, the birds in the air. The sixth day he said, let us make man in our likeness. The Sabbath day, Sabbath, seventh day, Sabbath day, Sabbath, day of rest, Sabbath day, Sabbath, sanctified, Sabbath day, Sabbath, needfulness, Sabbath, Sabbath, blessed day. Creator, glory and honor to the Creator. Ke boetse ka la dumedisa hoseng ho tsela ka jeno bana ka lebitso le matla le morena le mphodiso gona Jesu Kriste. Lebitso la ka ke mme Makudi Maphasa, ke haile hlotse le ribe. Ke tlo le phetela pale tsatsing la ka jeno, mme pale ya rona ya tsela ka jeno re tlo e fumana ho numere kgaolo ya 20 le ya 21, numere 20 le 21. Pele re tswela pele ka ditaba tsa rona, ke kopa re tle re kopeng moya o halalelang. Morena Modimo, ke ho seng wa tsela ka jeno ntate, ho re le bana ba banyane re tlong ho mamela ditaba tsa hao. Re hauhela morena, ho utlwele bohloko, bula ditsebe tsa rona, re hodise dikelellong le mmeleng le moyeng. Re thuse ntate matla ohle ho phetha ka moo wena morena o batlang ka teng. Ka hona morena re ipuwa wena o sentse tsela ka jeno morena, re hlonolofatse mme o bule ditsebe tsa rona ka lebaka la lebitso le matla la morena Jesu. Amen. Letsatsing la kajeno bana, re tlo buang ditaba tsa hore re ithute ho ba le mamello. Ho ba leng? Ho ba le mamello, hobane ha ona le mamello o tla kgona ho utlwa ditaba tsa ntate Modimo, mme o etse ka moo ditaba tsa ntate Modimo kapa ditaelo tsa hae di reng, o etse ka teng o le ngwana. Mme mona re tlo ithuta ditabeng tseno tsa buka eno ya numere tseo re seng re buile ka tsona, mme tsona re tlo bona moo Moshe le Aaroni ka moo ba ileng ba sebetsa ditaba ka teng ha ba ne ba na le bana ba Israel. Ho thwe ka mora dilemo tse 40 kaofela, 40 years, ba le lefelleng, ho thwe bana ba Israel ba le ba qala ho komakoma. Ba ne ba na le Moshe le Aaroni ka nako eo. Ho thwe ba ne ba komakoma, ba bua ntho tse ngata, ba sa kgotsofale. Empa ile hore nako ena yohle kaofela ya dilemo tsena tse 40 ba ntse ba na ntate Modimo, ba ntse ba ja, ba nwa,
ba kgora di diaparo tsa bona o tshwane di sa taboe jwalo ka tsena tsa bona o tla fumana se di taboile di qhaqhoile di ntseng tsa bona o tshwane di sena ntho eno mme ba la ba phela mono ba ntse ba na le moshele a rona motho ya ba ba tse ba qalella ba se ba koma go nana tjena re lapile go nana tjena re batlang go nana tjena go tlisitse mano go nana tjena re etsang ntho tse ngata empa he o ntho e hlileng ba ne ba hlile ba lla ha ka holo ka yona ka nako eno o thunele metsi ba ne ba nyoruwe ba sena metsi a lekaneng gore ba ka nwa le diphoofolo tsa bona di kanwa ya ba he ke mona motho moshe o la tloha le a hone a ba tswela thokonyana ha ba le thokonyana mono ya ba rapela ba rapela ntate modimo jwale batho bana ke bana ba lla ha hona metsi a lekaneng ge etse jwang hotho ya ba ntate modimo o laela moshe hore moshe a tla a ome lefika ka molamo ha ya neng a o tshwere mme tla ha o ma lefika leo ka molamo wa ha ya o tshwere ebe metsi a etsa a tswa lekaneng hore diphoofolo le batho ba etsewang ba nwe la bona ntate modimo ke modimo le gato jwang mme ke modimo e reng ha o bua ntho ebe ntho ya etsahala jwale ke mona mo he hothwe moshe o la khutla a tsamaya ha itse a fihla mono ha fumana bana ba Israel ba ntse ba koma mono ba koma ya ba moshe o sa hlokang mamello ya nekitseng re tlameha re be le yona ya moshe o sa hloka mamello o sa teneya o tla o tla le fika lena habedi ka molamona itse ha lo tla habedi metsi a tswa mangata ba bana ba Israel ba kgona go banwe ha mo diphoofolo tsa bona fela ho thwe ntho ena e ne utlwisitse ntate modimo bohloko haholo bana moshe o ne a sa mamela taelo ya hae o la hloka mamello ya ba o sitwa ho etsa se modimo a etsewang a se etse la bona ke ntho bohloko jwang e thwe ntate modimo ya ba utlwa bohloko mme a re ho moshe le a gone ke tlo le etsang ke tlo le punisha la hore ebe ha le mamele la ukona ke ntho bohloko jwang ha ka tla punisha la ho se mamele ka baka la batho fela o tseba nna ntate modimo o itse o etse seo ntate modimo a itseng o se etse o tshwanetse o se etse o sa kgathale rona be ba ke wa mofuta o feng ya ba he moshe o etsa taba tseno ha ona taba he ya ba metsi ona a tswile ba modimo ke modimo wa ditshepiso ya ba ha etse hore metsi a ska tswa ya ba metsi a ntse a tswa ya batho ba Israel ba kgona ho nwa diphoofolo tsa bona ha o so ho jwalo hape ho thwe bana ba Israel ba ntse ba tswela pele hape ba se ba nwile bana ba tswela pele ba koma athe ya ba ntho bohloko ya ba ntate modimo o utlwa bohloko ha sa utlwile bohloko hape ntate modimo wa ba utlwisa hore bana bona ke tla ba lokisa bana ke tlo tla ke romella dinoa di tlo ba loma na kwana ke ntho bohloko jwang ho thwe ba ntate modimo o sa romella dinoa he jwale ha ba ntse ba koma mono ya ba romella dinoa ya ba dinoa tsena di atla lefelle mono ba leng hwana teng ho thwe ba dinoa tsena di a ba loma di a ba ja ba ya shwa di a ba loma ntate ba ya shwa bongata ba bona ba Israel ba ya shwa ho thwe ba Israel ba sentse ba shwa ba moshe o betse hape o kopa ntate modimo hape wa rapela o etsang ya ba le bona ka mokgotswana ba se ba tsiele ba sa tsebena ba etsang ba bona ba shwa ba longwa ke dinoa tse lomang ha bohloko dinahana dinoa fela ya ba moshe he sa kopa ntate modimo ya ba ntate modimo le teng o betse wa ga ba moshe hape ya ba o mo ga ba hape o re moshe nka molamo ha wa koporo ena o etse noa ka yona mme o etse noa ya koporo o e fanyehe thupeng modimo mona ha o so e fanyehile mo motho e mong le mong a tla sheba noa eo ka mora hore a longwe ke tsena tse dintse o tlo etsa bang o tlo fola ya ba he moshe re tlo nena he wa mamela ya ba wa tsamaya o fihla etsa noa eno ya koporo ya ba o e fanya mono hodimo jwale ya ba o bitsa phutho yehle ya bana ba Israel hore noa e modimo o nlaetse hore ke etse noa ena ke e fanyehe mona mme e mong le mong ya longweng ke noa motho a moholo le ngwana a shebe monana noa ena ya koporo mme ka ho sheba noa ena ya koporo o tla etsa o tla fola mme hotho ba bang bala ba e sheba noa ena ya ba fola ba bang bona ya ba rena ho tlo go thusa ho sheba noa na ho sheba noa e ho tla etsa hore re fole la o kwana ke taba tseba ya ba bana ba Israel ha ba mamele ha bana kutlo ebile ha ba le mamello hore ha re shebile noa ena re tlo fola ya ba bantse ba shwa he ba bang ba etsa ba phela mme ke mona mo re ithutang he hore na hantle o le motho hore o tlo be le mamello o tshwanetse hore o tlo phele ka mo modimo a batlang ka teng o tshwanetse o be le mamello e lekaneng o ska wa batla ho etsa ntho e batlwang kwana ka nako e batlang kapa ha o leke ya fela ya ba o so etsa ntho engwe e fapaneng le o modimo a itseng o etse re le bana ba banyana hangata ke bone bana ba banyana le tene ya ha bonolo no so ngadile ne no so entseng ha se ntho e ntate modimo a e batlang eno ntate modimo o batla bana ba hae ba holang ba mo mamela ba dutseng bana le mamello ka dinako tsohle o dilo o na le mamello ya hore ntate modimo o itse ke rata ngwane se mong o itse ke hlomphe mme le ntate
o itse ke se ke ka bolaya, o itse ke se ke ka etsang, o se ke ka ba mona, ke se ka wakana, ke se ke ka ba ntho tsena tsohle tse mpe kaofela. O be le mamelo hore na motho o tla o leka ha kae o le ngwana monyanyana, e ka ba motswadi, e ka ba ngwanene o bapalang le yena, e ka ba eng, a ntsa o kgotla, e mong o tla ba o kgotla ka dihlong, e mong a o suthumetsa, e mong a o rwaka, e mong a o utswetsa. E ba le mamello, se ka ba batla ho etsa se sebe seo ntate Modimo a tla qetelletse a utlwile bohloko, a ba panishe wena o le ngwana bakeng sa hore a panishe motho yane a ntseng a etsa hampe. Ka hona he, re le bana ba banyana, thuto ya letsatsi la kajeno e re ruta hore re be le mamello dinthong tsohle. Ntate Modimo mona ha re fumana mona mo Moshe le Arone ba neng ba le teng le bana ba Israel, re bona lerato le hlolla la ntate Modimo. Ke mane mo re tlo fumana temana yane ya boraro ya Johanne le kgaolo ya boraro ya Johanne temaneng ya 16 yane re hobane Modimo o ratile lefatshe hakalo, o ile a romela moralo na inotsi hore e mong le mong le mong ya dumela wena a se ke a timela, a mpe a be le jwang le bophelo bo sa feleng. Ke ntho e tshwanang hantle ha re itlisa le mona noeng ya koporo hore Morena Modimo le yena o la thagiswa ka sefapanong, mme ha re sheba sefapanong Morena Modimo, pholo e ba teng, bophelo bo ba teng, ntho engwe le engwe e re hlokang e ba kae, e ba teng. Ka mokgwa le bana ba ileng ba re ha ba se ba longwe ke Noa, ya ba sheba kae noeng ena ya koporo, ya ba fola. Ka mokgwa le rona ha re entse sebe, ha re shebeng ho ntate Modimo sefapanong, mme re kope tshwarelo, ntate Modimo o tla etsa jwang, o tla re tshwarela. Mme se ka Morena Modimo a ka re thusa bana hore re be le mamello, re be le lerato ka hodimo tsohle, re etse ka moo ntate Modimo a re laelang ka teng, re se ke ra dumela ho kgeloswa ke batho ba bang. Morena a re etse hantle hoseng wa letsatsi la kajeno bana, ha ke re inamiseng hlooho thapelong, ntate Modimo ra leboha hobane o bile le rona, wa re baballa, wa re sebeletsa ho fihlela ka nokeng ya jwale. Ka hona Modimo re hauhele, re hlohonolofatse, re utlwele bohloko, mme tsohle di be tlasa tlhodiso le tsamaiso ya lebitso la hao. Re batla ho sebeletsa re le bana ba banyanyana. Ka hona Morena re fe matla, re fe mohau, re fe lerato la nnete wena, mme o re fe mamello ka hodimo tsohle, re tle re tshwanele ke le hodimo la hao ka lebaka la Kreste Morena. Amen.